Afadhali tumetoka sisi. Nenda dunia sasa hivi hiyo mto hakuna gari itavuka. Hakuna gari itavuka pale. Unaona mahali hizi mama? Pale maji yanachapa kipite. Si mbija isha. Yes, inaanza. Neba uzisha ukupozinga oya na ukupozinga ukamkoni kwa hakat hakul yegure kushaku yegure Nairobi oya yegure oya oya kila sara Brother Mazda kan shangaa bro. See water bro. Mungi. Hey, hani turi muri winter. Akia Mungu. Kenya turi muri winter. Akia Mungu ni mambo gani? Bado. Bado guys. Bado hii ni kionjo. Mbaya. Mbaya. Tuzakina byandi byo kurya. Asa no kugira gatatu. Ni gatatu. Rimwe kabiri gatatu. Umugize ariko ni wowe. Oyo utsinze wiruka nkabanza kurya ukagaruka. Ako nakiruka vava kukibiryo warya. Nagira gute? Tuzabya codinga. Tuzabikina kubya codinga. Hata hapa mahali tumetoka sasa hivi. Hii maji yote anaenda huko. Ndio leo nilisimama kwanza ngapima. Mbaya. Mimi hapa sasa. Our forefathers kama Raila, Raila alikuwa hatujapata kiongozi kama Raila. Raila alikuwa anaagiza Natwe mu tumubwira. Ko mukazi we tubaha twaza mu. Kaungi ati zangi stage of war. Akina mwote gari mtaumwa bei. Mtaumwa. Wale
Yagirwa yono wowe mbere utuguru babarira ndakwibujije ubuzima bwakanya buragoye wabonye agiye kunyagira umukobwa wacu nana wacu agiye kunyagira utuguru turi hanze we turi he mu mugi reba ariwe turebera turi mu mugi